Bonswar, nou bilten pour sa Lendi le 23 Zilyet. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. I aprezan annan en nouvo lalwa konsernan tretman medikal aletranze, la ki Prezidan Danny Faure in siny sa prozedlwa ki Lasanble ti aprouve mwan pase. Tyermenn komite dan Lasanble Nasyonal ki responsab pour verifye bann langazman ki bann o zofisye servis piblik i fer dan Lasanble Nasyonal, in eksprim satisfaksyon avek larepons ki in gannyen avek Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil lo travay ki zot in fer. 25 an sa lannen depi ki Sesel ti fer son premye eleksyon miltiparti. Evakyasyon 400 Siryen ki form parti en lafors volonter ki ti pe ed sivilyen dan bann rezyon kot i annan lager. Nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in siny prozedlwa konsernan tretman medikal aletranze e an rezilta in vin lalwa. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa prozedlwa mwan pase, le 13 Zen, apre ki zot ti'n debat lo la. Sa nouvo lalwa i defini bann prosedir ki deza an plas konsernan tretman medikal aletranze e i osi annan en nouvo provizyon ki'n ganny azoute. Bi se ki prosedir pour sa bann swen spesyalize i ganny fer dan latransparans. Prezidan Faure ti siny sa nouvo lalwa konsernan tretman aletranze dan prezans Minis Lasante Jean-Paul Adam, Minis Dezinyen, bann o zofisye Minister Lasante e osi State House. Sinyatir ti fer State House. Minis Adam in dir ki sa lalwa i en nouvo pa dan zefor ki gouvernman pe fer pour kontinyen donn bann sitwayen Sesel meyer kalite swen lasante posib. Minis Adam i dir ki sa lalwa i defini bann prosedir ki deza an plas konsernan tretman medikal aletranze e i osi annan nouvo provizyon ki'n ganny azoute. Sa lalwa i dir i anmenn latransparans dan fason ki okenn sitwayen Seselwa i kapab ganny akse avek tretman medikal aletranze. Sa lalwa osi i fer provizyon kot si en dimoun, par egzanp, i pa'n satisfe avek tretman ki'n gannyen, kot si i rod en lopinyon, en dezyenm lopinyon, swa isi oubyen aletranze, sa spesyalis ki al war i kapab fer en referans avek lopital, kot i ganny repase, par egzanp, lo board pour tretman aletranze. E i osi prevwar ki si en dimoun, par egzanp, in al lo li menm fer en tretman, si sa tretman pa ti kapab ganny fer isi tou fason, si sa tretman ti rekomande vizavi bann polisi ki lopital i annan, sa dimoun i kapab ganny ranboursman si tou fason sa tretman ti pou fer aletranze, e si rekomande anba bann polisi lopital. E osi, dan bann ka kot, par egzanp, i annan keksoz ki pa ti'n ganny dyagnoze isi, e deor in kapab ganny dyagnoze, sa i permet en ranboursman ganny konsidere par sa board. E i osi annan en nouvo board ki pou ganny etabli pour konsider bann ka tretman aletranze. Prezidan in siny lalwa ozordi e en pe pli tar, pandan dat ki pou ganny donnen, sa ki nou apel the commencement date. E apartir sa nouvo board pou konmans asize, e nouvo board pou annan son lendepandans konplet. Enn fwa ki ganny apwente, board i annan en fason loperasyon ki konpletman an deor, menm si i bann spesyalis ki anploye an gouvernman mazer, pou annan osi lezot dimoun ki an deor striktir gouvernman, me sa lalwa i donn li en striktir konpletman endepandan pour li pran desizyon baze lo bann prensip medikal. Sa lalwa i osi fer kler prosedir pour swiv letan en dimoun i anvi fer apel kont en desizyon ki'n ganny pran. I annan en board spesifik pour ekout bann lapel, ok? E sa board i ganny met an plas avek trwa spesyalis, e sa trwa spesyalis, byensir, se pa bann spesyalis ki lo board prensipal. E sa komite apel osi i kapab demann lekspertiz menm an deor, kot i neseser, si i annan en ka ki pli spesifik. Minis Adam in fer remarke ki tretman medikal aletranze pour sitwayen Seselwa peye par gouvernman pa nouvo, sa pe ganny fer depi boner bann lannen 1990 pour bann ka ki pa ti kapab ganny trete isi Sesel. I dir ki aprezan serten sa bann tretman spesyalize pe kapab ganny fer isi e an rezilta redwir lakantite ka ki ti pou al aletranze. In dir ki, par egzanp, ozordi, plis ki 97% loperasyon ki annan pour fer avek lezo i fer isi menm e ki lentansyon gouvernman pour anmenn plis tretman spesyalize isi. Tyermenn komite dan Lasanble Nasyonal ki responsab pour verifye bann langazman ki bann o zofisye servis piblik i fer dan Lasanble Nasyonal in eksprim satisfaksyon avek larepons ki'n gannyen avek Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil lo travay ki zot in fer. Msye Gervais Henry in fer sa deklarasyon bomaten kot sa minister ti pe donn en kontrandi lo bann langazman ki zot in fer dan Lasanble Nasyonal dan deba bidze sa lannen. Bann pwen for diskisyon ti lo diferan size an sa ki konsern travay. Bann zofisye lanplwa pe mars port an port pour anrezistre bann dimoun ki napa en travay. Sa i dan kad progranm URS, ouswa Unemployment Relief Scheme, ki enn bann progranm ki Minister Lanplwa i annan. Minister Lanplwa in dir ki URS, My First Job e lezot sa bann progranm pe mars tre byen e ki zot in vwar bokou sikse avek. Eski zot satisfe pour le moman avek lakantite zenn ki pe antre dan lanplwa? Ki nou pe fer avek ledikasyon, se ki konman en zenn, irespektiv ki pour son problenm ki'n sorti dan sistenm lekol ofisyel, employment i bezwen konnen. E nou, nou al travay avek li, nou al rod li, parey ou war nou pe fer door to door pour URS la. Si fodre, kantmenm zot dir nou al tir dimoun lo lili pour travay, me selman sa ki enportan pour nou, se ki i annan en fasilite, loportinite pour tou zenn ki anvi travay pour nou anmas li. Me selman when it comes to lakantite manrmay, zeneral, mon pe koz ou anver 800 manrmay ki kit lekol tou le lannen. Graduates, mon pe koz la, graduates successfully completed. Pa ase, Onorab. Tou le lannen nou annan 1900 vacancies. Dan pei an se moman, i annan plis loportinite travay ki lakantite Seselwa ki annan pour travay. E sa i en konsern pour Minister Lanplwa. Alor, se bann travayer etranze ki pe ranpli sa lespas vid, e sa ti enn diskisyon sa rankont. Certificate of Entitlement i en sertifika ki donn bann anplwayer permisyon pour annan en poursantaz zot travayer etranze. Avek sa sertifika, zot kapab al direk kot imigrasyon pour ganny GOP san pas kot lanplwa, byensir lo serten kondisyon. E normalman nou donn pour 2 an. I annan ka la ki nou'n tenir en pe, akoz ki nou pe fer sa revizyon kota, nou pe fer sa bann revizyon ki al avek son kondisyon pour sa COE, nou'n donn zot pour 6 mwan, 1 an, nou dir zot apre ler nou fini etabli ki mannyer nou le sa prosedir Certificate of Entitlement i marse, la nou a konsidere pour donn zot pour 2 an. Me sa ki nou ti kapab konstate, depi ler sa in ganny entrodwir, pa tou lorganizasyon ki pe respekte sa. E i annan nesesite pour annan kontrol. Par egzanp, lokalizasyon. I annan bokou nou bann Seselwa ki al fer letid deor, ki swa letid lokal, apre zot vwar ki zot pa ganny menm loportinite avek travayer etranze, e letan bann travayer etranze i vini, apre 1 mwan, 6 mwan, 5 mwan, 1 an, zot pe demann promosyon. Laplikasyon i vin kot Minister Lanplwa pour demann promosyon, san pran kont sa travayer lokal ki'n la pour en pe letan, ki osi annan sa menm kalifikasyon, sa menm leksperyans, pour donn sa loportinite pour monte. To lanplwa lo Praslin i osi en konsern, kot apre en letid ki zot in konplete avek led Liniversite Sesel, en langazman ki sa minister ti fer avek Lasanble Nasyonal, zot in dekouver ki i annan bokou ka kot bann zenn ki pe lekol pos-segonder lo Mahé pa retourn Praslin apre zot letid. Sa letid i osi montre ki dimoun lo Praslin i prefer plis travay zournalye ouswa casual labour e non pa lanplwa permanan. Sa komite in osi koz lo plizyer lalwa ki Minister Lanplwa pe travay lo la, parey Lalwa Lanplwa ek Lalwa Relasyon Endistriyel. En lot lalwa ki pe revize i Lalwa Sitwayennte, e sa pa pou pare sa lannen. So nou satisfe pour dir preski tou bann keksoz i ankour. I annan en komansman, me i pa ankor fini. So alor nou bezwen kontinyen fer ankor en pe swivi. Me disi selman Novanm, lafen Novanm sa lannen, i sipoze dan pli bon pozisyon, kot zot pou'n kapab rezourd bokou sa bann issues ki zot ti anvi, partikilyerman avek size lanplwa, bann travayer etranze, welfare bann staff, renovasyon batiman kot zot baze, recruitment staff, me pli enportan, dan Bidze 2019, zot pe oule ankor en pe larzan pour zot kapab recruit staff, akoz nou'n aprann pour dir divizyon imigrasyon li bezwen apepre 10 an plis, e divizyon lanplwa i bezwen apepre 28 an plis. Komite dan Lasanble Nasyonal ki responsab pour verifye bann langazman ki bann o zofisye servis piblik i fer dan Lasanble Nasyonal, in osi sizere ki i annan en komite spesifik dan Lasanble Nasyonal pour lanplwa. Anvi in dir ki i annan bokou topik e domenn dan lanplwa ki devret fer swivi dan en fason aprofondi. Lasanble Nasyonal i zwenn demen kot pou annan prezantasyon en rapor Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal lo tranzaksyon par Lasanble Nasyonal e Fondasyon Leritaz Sesel. Pou osi annan en private notice question demande par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pour Minis dezinyen ki osi Minis Zafer Entern Max Limondon lo ki staz lanket dan disparisyon Marvin Asba e Peter Zoe in arive. Pou osi annan en kestyon irzan pour Minis Finans Maurice Lousteau-Lalanne pour donn en kontrandi lo sa gro sonm taks ki ti an aryeraz ki ansyen Minis Finans ti koz lo la. Sa i en kestyon par Manm Lasanble pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill. Pou osi annan dezyenm reading lamannman dan Lalwa Fon Pansyon Sesel 2017 e lamannman dan Lalwa Zone Komers Enternasyonal 2018. I fer 25 an sa lannen depi ki Sesel ti fer son premye eleksyon miltiparti. Sa ti mark lafen parti inik. Pour sa lokazyon, SBC in zwenn avek serten dimoun ki'n zwe en rol kle dan kreasyon miltiparti dan pei. Apre 25 an, Paul Chow i retourn National House kot bann deliberasyon Komisyon Konstitisyonnel ti fer an 1993. Pour li, konman en manm sa komisyon, sa landrwa i annan bokou memwar. Dapre Msye Chow, sa eleksyon ti pou anmenn en konstitisyon ki ti pou garanti drwa fondamantal bann sitwayen, sinon pei ti pou reste dan parti inik. Dimoun pa realize pour dir, menm ler nou ti fer premye eleksyon pour premye Lasanble Nasyonal, nou ti fer li anba state of emergency. State of emergency ti aboli ler Konstitisyon came into force an 93. So dan en kote, nou ti anvi nou bout ganny sa lalwa ki defann nou lentere, install, menm si nou pa ganny eleksyon, pour nou kapab go the long term. Seychelles should move from a single party popular democracy to a pluralistic democratic system. Apre sa deklarasyon ki ansyen Prezidan Albert René ti fer sa letan, Msye Chow ti kontribye dan bann deba pour drafte en nouvo konstitisyon ki pli tar ti ganny amande. Dan premye eleksyon miltiparti an 1993, parti ansyen Prezidan René, SPPF, ti ranport lamazorite vot, swivi par Parti Demokratik ki ti dirize sa letan par defen ansyen Prezidan James Mancham. En parti ki son kandida prezidansyel ti Philip Boullé, lopozisyon ini sa letan, ti resevwar en syez dan sa eleksyon. Dan sa eleksyon, kot sa trwa parti ti zwenn ansanm anba parasol UO, nou pa ti ekspekte ganny eleksyon prezidansyel. Sete nou rantre ladan akoz sa ti donn nou en platform pour nou entrodwir sa trwazyenm lafors. E la ozordi, mon konvenki ki sa premye pa ti esansyel, ti enportan e in anmenn nou bokou fri. Sa eleksyon ti anmenn nouvo kandida, nouvo mosyon ki ti pou ede pour ranforsi demokrasi. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Enn bann manm ki'n lite pour sanzman, Wavel Ramkalawan, i dir ki lopozisyon in ede pour fer bann sitwayen konn zot drwa. Ozordi dimoun i konn son drwa e i ganny respekte. Ozordi dimoun i kapab koze san okenn lafreyer. Dimoun i kapab rasanble. Travayer i kapab debout. 25 an pli tar, nou war bann travayer Seychelles obor lorloz, nou war bann ners pe debout pour zot ganny meyer kondisyon lapey, nou war bann teachers ki pa pe aksepte. Ozordi, mon krwar sa sanzman prensipal ki'n arive, Seselwa in nobou met lafreyer bokou lo kote. En manm parti SPPF sa letan, Simon Gill, li, i dir ki i ti'n abitye avek sa parti inik, e alor i ti annan dout pour sa eleksyon. Nou ti doute akoz lavenir pour nou pa ti tro kler kote nou ti pe ale. Malgre, byensir, nou ti annan leksperyans konman en dimoun ki'n etidye politik, leksperyans lezot pei, ki mannyer miltiparti ti pe marse. Apre 25 an, kwa ki'n sanze? Depi ler mon ti ne an 1984, ler mon pe konpare avek la, lannen ki nou ete 2018, i annan en gran diferans. Akoz ler mon ti ne, nou ti mizer, en ta mizer. Opre de konmela ki manrmay pe ganny tou keksoz a zot porte, tou latansyon, mon ti ankor tipti. La mon annan 34 an, tou keksoz in avanse, tou, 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 tou. Ler ou gete, i annan en bon pe sanzman. Me selman nou tou nou konnen pour dir tousala li menm li, i politik de fason. Apre pa zis sa osi, ler ou gete, sakenn vin rod son gannyen. Sakenn vin rod son gannyen. E ler ou gete osi, sa bann lopinyon, ler i koumsa la, anler plito ti zis parey i ete avan. Akoz la, ler i annan kat, senk, sis, i diviz dimoun. An zeneral, Paul Chow osi i santi ki miltiparti in anmenn plis divizyon politik. Miltiparti, olye in accentuate nou linite, in plito kree plis divizyon politik. Bann divizyon, parski nou pe get tro bokou dan lepase. Ki, konmsi ki'n pase, nou konnen in pase, me selman nou devret pe konsantre dan lavenir, apre deal dan lepase an fir e an mezir ki sitiasyon i devlope. Menm si i annan diferan lopinyon lo sa bann kestyon, en keksoz i kler. Premye eleksyon miltiparti 25 an pase in kontinyen annan en lenpak lo direksyon ki listwar pei in pran. Komisyon Eleksyon i dir ki zot pe al konmans en lanket pour konn depans ki bann parti politik i fer avek larzan ki zot gannyen avek Komisyon Eleksyon pour fer zot bann aktivite politik. Chairman par enterim Komisyon Eleksyon i dir ki i annan bann parti politik ki nepli aktiv konmela, me ki ankor pe ganny larzan avek sa komisyon. Pour sa, zot pou bezwen rann kont ki zot in fer avek sa larzan. An tou, Sesel i annan anviron 11 parti politik ki anrezistre avek Biro Komisyon Eleksyon. Parmi ladan, i annan trwa ki pe ganny larzan sorti kot Biro Komisyon Eleksyon pour fer zot bann aktivite politik. Sa i Parti Lepep, Linyon Demokratik Seselwa, ek Seychelles Patriotic Movement. Zot ganny zot larzan depandan lo konbyen syez zot annan dan Lasanble Nasyonal. Pour fer zot bann aktivite politik, tou le 3 mwan pandan en lannen, i annan parmi sa bann parti politik ki ganny anviron 800 000 roupi. E toulezan, zot bezwen anvoy en rapor oditer kot Biro Komisyon Eleksyon pour fer konnen ki zot in fer avek sa larzan e lezot detay, an kontan lalis zot bann manm egzekitif. Me Chairman par enterim Komisyon Eleksyon, Bernard Elizabeth, i dir ki'n remarke ki pour en pe letan i annan parti politik ki pa aktiv e zot bezwen rann kont ki zot in fer avek sa larzan. I annan par egzanp PDM. PDM, ou konnen, ti tre aktiv dan dernyen soz Lasanble, me li in disparet. Menm i pa'n pran par dan dernyen eleksyon. Si ou remarke, i pa'n pran par, me in resevwar larzan avek, anba bidze pour sipor bann parti politik ki ti partisip dan eleksyon e baze lo poursantaz zot ti gannyen, zot in resevwar anviron 600 000 roupi. E 600 000 roupi, ou pa kapab zis ale pa rann kont, konman ou'n fer ek sa 600 000 roupi. OK? So, sa, zot lider sa lepok, se ti David Pierre. David Pierre, apre, in vin anbasader. La, i pa dan pei, e i ti ekrir en let avan i sorti ale, i ti dir pour dir i nepli lider parti, ti annan Francisca Monnaie, Francisca osi dir apre in pas ek en lot dimoun ki ti apel Madanm Nancy, mon krwar. E sa madanm in acknowledge pour dir wi, i annan bann dokiman ek li, me parti nepli aktiv. So, otomatikman, mon krwar zot pa pou obzekte si nou fer wind up zot parti, e atraver soz, me selman zot bezwen ganny rann kont, si i annan okenn asset, si i annan okenn loto, okenn keksoz ki ankor kapab servi, zot bezwen rann kont kot sa bann zafer. Si zot tarde, Biro Komisyon Eleksyon i kapab deklare ki sa parti in fermen. Msye Elizabeth i dir ki i annan lezot parti ki pa aktiv, me zot pa'n fer gran aktivite politik. I annan bann ki nepli aktiv depi lontan. Nou enterese, at the end of the year, ki ou'n fer ek sa larzan. Me ou ganny par morso, akoz se pour sa nou pa donn ou tou en sel kou. Si i ariv en sitiasyon ki nou war pour dir i annan keksoz mal, nou kapab hold on avek payment osi. OK, be nou pa ankor ariv en sitiasyon ki nou war pour dir en dimoun in aste en loto, i pe drive sa konman son loto pour li, ouswa son madanm pe drive sa loto, me selman loto ti aste ek larzan parti. Ou konpran? Sa bann zafer koumsa, nou pa ankor antre, nou pa ankor war bann sitiasyon konkret. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in dan en kominike lapres eksprim ankor son lopozisyon swivan lanrezistreman parti politik anba non Lafors Sosyal Demokratik ek akronim LSD. LDS i dir ki sa non ti ganny swazir ek en lentansyon malis pour tronp manm piblik an sa ki konsern deklarasyon ou aksyon ki manm LSD i fer ki a konfiz zot ek manm LDS. LDS in dir ki i krwar ki Lakour Dapel ti mal fer dan son desizyon pour anil desizyon Lakour Siprenm ki ti anpese servi sa non. LDS i dir ki i pa'n pran kont realite politik e lentansyon bann dimoun ki'n anrezistre en parti politik. Prezidan Danny Faure i apwent Dokter Shirley Bernadette Marie konman en manm Board Labank Santral. Sa i an akor ek seksyon 6(2) Lalwa Labank Santral 2004. Dokter Marie, ki direkter Independence School, i annan en doktora dan filozofi, osi byen ki en Masters dan Educational Leadership. I osi annan en degre bakaloreya dan ledikasyon. I ti deza dwayenn Fakilte Lasyans e Humanities Liniversite Sesel. Lapwentman Dokter Marie i pran lefe le 1 Out pour en peryod 6 an. Plis ki en santenn sa teknisyen e lezot zannimo i ganny trete atraver en kanpanny organize par Seychelles Animal Welfare Society lo La Digue. Zot in ganny swa sterilize, pize, vaksinen e ganny tretman pour pis ou krapat par en veteriner Sidafrik. Sa sif i montre en logmantasyon dan lakantite sat ki'n ganny tretman konpare avek dernyen kanpanny ki ti fer an 2016. Avek bi redwir popilasyon lisyen e sat eran lo La Digue, Seychelles Animal Welfare Society in organiz en semenn kanpanny sterilizasyon avek led en veteriner sidafriken, Dokter Mark Walton, e kat lezot volonter. Sa ti deroul dan en klinik obor Chateau Saint Cloud, Anse Réunion. Vi ki isi La Digue nou napa sa servis, so zot in pran sa linisyativ, zot in anmenn sa ozordi. So mon'n pran sa loportinite pour mwan anmenn mon sat sterilize. OK, so tou ou trwa sat in sterilize? Wi, wi, tou le trwa in sterilize. So mon happy about sa la mentnan. So la mon latet i anpe. Bann propriyeter ti osi kapab ganny lezot tretman pour zot zannimo, parey si zot zannimo ti bezwen pize e vaksinen, bann ki ti annan problenm lapo, lizye, parmi lezot, ti kapab ganny tretman a en pri abordab. Dokter Walton i dir ki partisipasyon lo Mahé e lo La Digue in tre ankourazan. What we're doing now is desexing a cat, which means we're taking away the uterus and the ovaries for a number of reasons. Number one, health issues. It stops fighting, roaming, running around. And also, more importantly, it prevents a lot of the cancers. So it's always a good idea to sterilize your animal, and that's what we're doing. We're surgically operating on this cat to remove the uterus and the ovaries. And then on Mahé, we did some cats and some dogs and some horses. And here we're focusing on the cats and the dogs. And what we would like to do is try and focus on the beach dogs, the stray animals that wouldn't normally get any access to veterinary care, and especially the beach dogs, to make sure that they don't breed indiscriminately, meaning we prevent unwanted litters, unwanted puppies, that sort of thing. But the people, as always in Seychelles, have been very friendly and they care about their animals. And so far, the animals have been well looked after. So that's great. We're very happy so far. Fondater e Chairman Seychelles Animal Welfare Society, Ella René, i dir ki lo Mahé, zot ti pe ofer servis spesifik ki manm piblik ti demande, sirtou bann kot zot ti napa resours, e zot ti profite la ki annan en spesyalis parey Dokter Walton, ki ti kapab rezoud sa bann problenm ki bann propriyeter ti a swete pour zot zannimo. Ti annan seval ti bezwen fer loperasyon lizye, ti annan en lisyen ki ti annan en maladi lapo ki veteriner pa ti kapab cure. So it was very little. Mahé, it was more preparasyon pour vin isi. Nou ti pe rod supplies, SSPCA gave us supplies, veteriner klinik ti donn nou en pe supplies. So we were going all over the place, trying to get everything. Yeah, and then just preparation for here. E ki mannyer keksoz pe ale isi la? Very good. Premye zour, a bit slow. Premye zour akoz dimoun pe now getting, you know, we had, nou ti advertise lo K Radio, epi lo Facebook, and we got for the appointment premye de zour. So now slowly, dimoun pe vin plis, plis. Yer nou'n fer apepre an tou sterilize ek trete probably apepre 30 zannimo. Ziska ozordi, 131 zannimo ti'n resevwar tretman e sa kanpanny i terminen demen. En size en pti pe pli lezer aprezan. Tanzantan, i annan bann etidyan ki fer tre byen, ki sorti meyer lo nivo mondyal dan zot letid. Anna Lespoir i enn sa bann zenn ki lannen pase ti nimero 1 dan lemonn pour A-level business. Anna i dir ki son lakonplisman i montre ki si en dimoun i vreman anvi en keksoz dan lavi, i posib pour fer li. Sete dan en seremoni ki ti fer boner sa mwan ki Anna Lespoir ansanm avek en ventenn lezot etidyan ki ti'n fer byen dan zot legzanmen enternasyonal lannen pase ti ganny rekonpanse pour zot bon performans. Parmi sa group, performans Anna ti pli o, akoz i ti'n sorti konman etidyan ki ti'n ganny pli o pwen dan lemonn pour legzanmen A-level business, kot i ti'n skor 96 poursan. Mon ti santi mwan soke en kantite, but mon ti proud as well. Mon sey balans mon letan kantite mon kapab, e mon donn plis priyorite mon studies. Parey bann lezot keksoz parey lir, al landrwa, toultan mon pa ankor fini study, mon pa ti fer. Anna pe al kontinyen son letid liniversite Langleter an Septanm, e pour lemoman i kot lekol segonder Pointe Larue kot i pe asiste avek bann laklas Franse. Marsan sur une charrette pleine de poissons. Parey bokou etidyan, Anna i dir ki i annan serten moman dan son lavi kot i ti tant pour negliz en pe son letid, me apre sa, avek sipor e lankourazman, i ti repran dan li menm. Wi, me mon ti fer ase byen. Selman ler mon konmans vin segonder, mon konmans desann, pa'n fer asitan byen. Konmansman S3 koumsa, S4, la mon serye plis. Mon konmans war mon performans pe ogmante, mon pe fer byen. Apre, la mon al A-level. A-level premye lannen, mon ti ase byen fer. E mon dezyenm lannen, pa tro. Mon ti'n konmans lose hope, mon pa ti konnen mon pou fer byen mon finals. Mon pa ti ekspekte pour pas, selman apre mon war in oke. Anna in fer son letid primer lekol Anse aux Pins e apre Cascade, e in fer son letid segonder kot lekol Pointe Larue kot i ete ozordi konman ansenyan. Head teacher sa lekol, Madanm Jenny Kiledo, ki sa letan ti en ansenyan Anna, i dir ki depi o konmansman, ler Anna ti vin dan S1, ti aparan ki i ti en zanfan ki pou al lwen. In spend son segonder dan nou bann Set 1. So, in en marmay ki'n devoue, in pare pour al devan pour bann aktivite ki nou'n fer kot lekol. So, definitely, parmi bann marmay ki nou ti espere pour ariv lwen. So, letan i achievement koumsa, i marmay ki'n pas ek nou 5 an, in ale, in al Salz, nou osi konmsi nou santi nou, vi ki tou nou teachers isi kot lekol, vi ki nou'n ede pour fer li ariv kot i ete, nou osi nou santi li proud and wish li all the best. Anna i dernyen dan en fanmir trwa zanfan, e pandan sa dernyen 4 an, i pe reste avek son gran ser, John. Annefe, sete apre lanmor son manman an 2014, ler Anna ti dan S3, ki li ansanm avek son papa, Joseph, ti kit zot lakour Anse aux Pins pour al reste Pointe Larue avek son gran ser. Lanmor son manman ti en levennman difisil pour Anna, sirtou avek lefet ki de trwa lannen apre, i ti osi perdi son papa. In tough, very challenging pour konmsi cope. Selman, you have to get through it, konmsi ou napa swa. Mon annan ta sipor, mon ganny, konmsi mon fanmir otour mwan, mon dalon, tou dimoun in siport mwan kantite. So, in ed mwan pour mwan, si ti napa zot, mon krwar pa si mon ti pou'n fer byen koumsa. Mon konnen zot ti pou proud, mon fer pour zot osi tou. Letan ou ti tande, ou ti aprann ki Anna ti'n sorti meyer dan lemonn pour son business studies A levels, ki ou ti ou reaksyon? Bon, mwan, fransman, mon ti kontan, mon ti fyer dan en fason ki mon pa kapab eksplike. Akoz mon ti pe ekspekte Anna i fer byen. Selman, pour li ganny sa lakonplisman, sirtou avek son A level business, konmsi that was a nice surprise, akoz Anna, letan ti'n fini fer son legzanmen, pa ti sitan konfidan. Ki mannyer ou pou dekrir li en pti pe, zot relasyon osi? I en dimoun for, emosyonnelman, moralman, parski malgre bann difikilte, mon krwar in montre en kantite kouraz. Perdi paran i pa zanmen fasil. And at the end of the day, ou pa zanmen aret santi labsans en paran. Selman, I guess, Anna in la konman en sipor pour mwan, anmenmtan mon en sipor pour li. E osi nou realize pour dir, menm si i annan dimoun ki'n kit nou, i annan dimoun la osi ki ankor bezwen nou, e nou bezwen kontinyen persevere. Me ki plan Anna ler i konplet son letid liniversite? Mon ti anvi study economics avek international relations, mon pou still al pour sa. E pli tar, ki sa ou pou fer? Mon pa ankor swazir, selman swa mon pou al dan finans, ouswa dan, mon pa ankor asire. Ankor pe deside. Malgre tou sa defi, kot petet en lot dimoun dan son plas ti'n kapab dekouraze, rezet tou e menm perdi lespwar, pour Anna, sa pa ti en opsyon, akoz apre tou, lespwar i sinyatir ki son paran in kit avek li. I annan sa ki pe ganny dekrir konman en bon nouvel pour lemonn, en latizann ki kapab tret malarya ki lotorite Ameriken fek aprouve. I premye pilil malarya ki ganny aprouve dan 60 an. Sa latizann tafenokin i spesifikman pour sa tip malarya ki dimoun i kapab regannyen plizyer fwa. Moustik i bann zensek ki porter bokou maladi parey chikungunya, dengue, lafyev zonn ek malarya. Malarya i annan plizyer tip, an kontan en tip ki repet son lekor ki fer ki anviron 8.5 milyon dimoun i malad tou le lannen. Pour premye fwa dan 60 an, lotorite Ameriken in donn laprouvasyon pour servi pilil tafenokin pour tret sa kalite form malarya. Sa tip malarya in toultan en defi pour bann syantis akoz i reste inaktiv dan lefwa pour plizyer lannen avan ki revin aktiv plizyer fwa apre. Sa tip malarya i okazyonnen par en parazit, Plasmodium vivax, i pli komen an deor rezyon sid avek dezer Sahara an Afrik. Zanfan i pli a risk, zot kapab ganny pike zis en fwa avek moustik e apre ganny malarya a plizyer repriz e vin pli feb a sak fwa ki zot ganny sa maladi. De lot kote, en dimoun ki annan sa parazit i kapab sours lenfeksyon pour lezot dimoun letan sa maladi i vin aktiv dan zot lekor. En sel doz tafenokin i kapab touy sa parazit depi kot zot ete dan lefwa, konpare avek en lot latizann, primakin, ki li en dimoun i bezwen pran pour 14 zour. Syantis in dekrir tafenokin konman en lakonplisman fenomenal. I reste pour diferan pei kot i annan malarya pour regarde si zot kapab rekomande pour zot popilasyon. Me lotorite Ameriken in dir ki tafenokin i kapab annan lefe advers pour dimoun ki annan problenm enzim, e fodre annan plis prekosyon letan pe administre tafenokin pour dimoun ki annan maladi mantal. Vwala, sa ti nou bilten. Mersi pour swiv e bonswar.